السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة الإيمان ونعمة الإسلام. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وقال تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, syukkuruki temmaggangka lo raja kuasanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba wennie pada malam ketiga di kegiatan tasbih ini, alhamdulillah, nawerengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala patiruang kesempatan dan kesehatan, sehingga alhamdulillah engkaki hadir ri onrong mabbarakkae. Mudah-mudahan engkata ri onrong mabbarakkae naterima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai pakkasiwiang lo ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian tak lupa, de'na yallupai, makkiri salawat nennia mappassalama lao ale malebbinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iye mancajie akkacioretta. Nabi yang diutus sebagai rahmatan lil alamin, pammase lo ri lebo'na tanae, juga sebagai uswatun hasanah, contoh teladan yang baik. Bettuanna, nigi-nigi tau melo salama, nigi-nigi tau melo madeceng atuo-tuongenna ri lino, madeceng atuo-tuongenna ri akhera, de'gaga laleng sangadinna to makkacio lo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan engkata berusaha, ya, berusaha untuk makkacio lo ri Nabitta sebaik-baiknya. Makkadama berusaha. Nasaba kita tidak mungkin, de'na yullei makkacio tongeng secara sempurna lo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba idi tau mega kekurangatta, mega kelemahatta. Sehingga ya kita berusaha. Berusaha miki semamputa. Siaga-siaga pakkuleangetta. Yang penting engkaki ri lalenna usahata mattongeng-tongeng sibawa ikhlas, insya Allah napassukku'i Puang Allahu Ta'ala usahata. Sehingga usahata makkacio lo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaupun dengan segala kekurangannya, tapi naterima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napassukku'i Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala usahata, sehingga engkaki ri esso ri monri lolongeng syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasebae mudah-mudahan engka manengngi matu muttama ri laleng suruga sibawaki Nabitta. Sibawaki, sibolaki Nabitta ri lalenna suruga. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, sining selessureng-sellekku ye namasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada malam, ya, pada kesempatan tasbih ketiga ini, ya, 3 hari ini, engka kegiatatta di sebuah tempat bersejarah, ya, situs bersejarah. Kemudian engka to ri lotatta siddi kibburu wali yang disebut Syekh Bojo atau Syekh Abdurrahman. Ini mengingatkan saya ri sebuah perkataanna Presiden pertama Republik Indonesia, naritu Presiden Soekarno, engka siddi ada-adanna makkada jas merah. Aga yaseng jas merah, tennia jas warna cella. Ya, tetapi jas merah ro menurut Soekarno adalah singkatan dari jangan sekali-kali melupakan sejarah. Ya. Iye masigitta adalah masjid yang bersejarah. Iyanaritu termasuk di dalam tiga masjid yang tertua di Sulawesi Selatan. Iya. Masigi pertama iya kaminang macoe iyanatu engka Masjid Jami okko Kota Palopo. Didirikan sekitar 1605 Masehi. Kemudian masigi kedua iyanaritu engka ri Sungguminasa ri Gowa. Iyanaritu Masjid Katangka. Didirikan sekitar tahun 1606, ko de salah peringerang, atau 08. Kemudian yang ketiga, iya masigitta e, Masigi Tua Jerra e didirikan pada tahun 1610, 1610. Nah, iya. Kemudian, ya, pada loponna engka to siddi makam, makam seorang waliullah, kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala, penyebar agama Islam ri tanah Sidenreng Rappang. Iyanaritu yaseng Syekh Abdurrahman atau Syekh Bojo. Ia mengingatkan sia pada siddi perkataanna, nasihatna to panritata. Jadi nakkemadai Soekarno jas merah, makkedai sesa panritata, panrita Indonesia mi yasengnge, makkedai jas hijau. Jadi engka jas merah, engka to jas hijau. Aga ro yaseng jas hijau? Jadi narekko jas merah jangan sekali-kali melupakan sejarah, maka jas hijau adalah jangan sekali-kali hilangkan jasa ulama. Magi ni, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, de' nawedding yallupai sejarahta. De' nawedding yallupai usahana panritata lao ri idi maneng. Magi? Nasaba narekko tennia usahana panritata, para-para wali terdahulu, mereka menyebarkan, mendakwahkan iya agama sellengnge, wedding jaji engkaki essoewe engka mopi dalam keadaan beragama, agama to riolo. Nasaba usahana ro iyaro to panritata, para walie, engka to para sayye'e, pole ri tanah Arab, nasalaiwi kamponna, lo okko kampotta berdakwah. Nasaba usahana mereka, nasaba jasa-jasana mereka, alhamdulillah, engkero nene-neneta riolo nabukkareng, nawereng Puang Allah Ta'ala hidayah, apatirang untuk pemeluk agama Islam. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, narekko wita-wita silsilaku, iya wingerangnge, iya nadapi, lima lo yase, selleng maneng mupa. Ya, neneku, bapakku, neneku, kemudian nenena nene, bapakna neneku, kemudian nenena neneku, selleng manemmo. Semmaneng asenna. Iya mi asenna de nissengngi. Apa de nissengngi asenna bapak, niga asenna. Tapi narekko ita asenna ero aseng-aseng selleng maneng, bettuanna ero selleng maneng ni. Ya, tentu ini sesuai makkeda tama agamata ri kampotta tahun 1600. Tentu nasaba jasa-jasana iyaro. Pada walita Syekh Abdurrahman atau Syekh Bojo. Iwangkalinga sejarahna bapak-bapak, saudara ibu-ibu sekalian, Iyaro Syekh Bojo sitongeng-tongenna tania to Ogi. Tetapi tau Arab. Tau Arab magi, nasaba kecintaan terhadap agama. Nasaba napahangi perintahna agamana untuk berdakwah, "Ballighu anni walau ayah." Nasaba acintangenna lao ri agamana, sehingga rela nasalaiwi kamponna lo tanah Arab, mallopi. Mallopi lo pole tanah Arab, lettu, pole engkalinga ceritana, lettu jolo mendarat okko tanah Melayu, ya, kalau sekarang Sumatera. Kemudian pura magguru ni mabbahasa Melayu. Kemudian iyaro nalanjutkan si iyaro perjalananna, makkappala si pemeng, sehingga ero Syekh Abdurrahman mendarat di tanah Bojo ri Berru. Sehingga yasenni Syekh Bojo. Bettuanna sayye iye mendarat e ri Bojo. Ya. Naseng tongenna-tongenna Syekh Abdurrahman. Kemudian Syekh Bojo atau yasenni Syekh Bojo kemudian menyebarkan agama Islam di tanah Bojo, sehingga ke de nagenna, rasa tidak de nagenna kokko mi bawang tanah Bojo, dia menyebarkan agama Islam, kemudian malaleng pole tanah Bojo lao okko tanah Sidenreng. Narekko makkokkoe kapang macawe ni, nasaba engkana oto. Ya, kasi jam ni kapang to mangoto lo, asenna, pole Sidrap lo Bojo. Tetapi riolo kan depa. Ya, melalui gunung-gunung, hutan-hutan, wedding jaji jokka, wedding jaji makkanyareng, tapi bisa jadi perjalanannya ro siesso, nala siesso. Kenapa mereka rela? Magi ro na berusaha untuk mendewakan agama. Nasaba kecintaannya kepada agama. Nasaba iyaro de'na melo mitaki melihat orang dalam keadaan kekafiran. Kecintaannya kepada agama. Melo manengngi mita salama. Melo manengngi iyaro umma manusia, rupa tauwe salama ri akhirat. Sehingga dia kemudian mendakwahkan. Alhamdulillah. Nasaba pammasena Puangnge, alhamdulillah. Wedding napasella datunna Sidenreng, kemudian barakka natoro, kemudian masyarakat Sidenreng dan juga masyarakat Rappang. Alhamdulillah, semua bisa menganut, memeluk agama Islam. Iyanaro nene-neneta riolo. Nasaba nene-neneta riolo, kemudian turun temurun sampai di alhamdulillah engka maneng beragama Islam. Magi cobanna? Magi ro cobanna ero Syekh Abdurrahman, Syekh Bojo, de gaga usahana, de gaga inisiatifna untuk salaiwi kamponna, de gaga pangeleronna, apa? Tidak ada kemauan untuk salaiwi kamponna untuk mendakwah. Sekali lagi, wedding jaji essoe kita masih dalam keadaan kafir. Oleh karena itu wajar narekko makkeda panritata, para kiai jas hijau jangan sekali-kali hilangkan jasa ulama. Jangan melupakan sejarah. Alhamdulillah, narekko le baca sejarah bapak-bapak, ibu-ibu sekalian. Okko tanah Sidenrengnge, daerah Halakuang engka Syekh Abdurrahman Syekh Bojo. Di Rappang engka to penyebar agama Islam, yaseng Syekh Abdul Basir. Naseng tauwe Syekh Boddi. Yaseng tongeng-tongenna la Syekh Abdul Basir, Syekh Boddi. Di Baranti, di Deang, engka to penyebar agama Islam, yaseng Syekh Syahabuddin. Nasengngi tauwe Puttuang. Iya. Iya. Iya maneng ro adalah jasa-jasa syekh, ulama-ulama kita, narekko le baca maneng ero sejarahna. Iya maneng ro tania to Ogi, to Arab manenni. Mereka semua berjuang mendakwahkan agama Islam sehingga alhamdulillah engkaki hari ini beragama Islam. Kemudian setelah generasi-generasi pertama ya, Syekh Bojo, Syekh Boddi, sibawa Puttuang, dilanjutkan oleh generasi-generasi selanjutnya, iyanatu yasengnge sayye-sayye. Ya. Orang-orang pole to Arab, tapi dia adalah sayye. Okko daerah Sereang, engka yaseng Kapiteng Arab. Okko daerah Lakapopang, engka to kuburan Arab okkoro. Mereka semua adalah penyebar-penyebar agama Islam. Ya. Ini semua ulama-ulama kita yang ketua keturunannya kue, ya. Sewali, nah, sempat saya ziarahi sebentar, nasaba macipi waktu jadi sinampa massiara. Ya, mereka semua adalah ulama-ulama yang menyebarkan agama Islam sehingga tidak cukup hanya sekedar mengenang mereka, dibaca bawang sejarahnya. Kita sebagai umat Islam yang hari ini, nasaba jasa-jasana para ulama kita, para waliullah-waliullah, kekasih-kekasih Allah, perelluki berterima kasih lo mereka. Perelluki mengucapkan terima kasih. Iya. Nasaba sekali lagi, karena ternia jasana dijaji hari ini, nene-neneta riolo depa naselleng, dan sampai kita bisa jadi hari ini kita juga belum beragama Islam. Oleh karena itu, sekali lagi kita perlu mengucapkan terima kasih. Ya, jangan melupakan mereka. Parelluki matterima kasih lao para penyebar-penyebar agama Islam yang ada di kampung kita. Pertanyaanna adalah, pekko carata berterima kasih? Ya. Magaro carata berterima kasih, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian? Ya. Yang pertama dan terutama adalah diluangkan waktu kita untuk menziarahi makamnya. Menziarahi makam para ulama, loki massiara, loki burukna to panritata, para wali-wali Allah itu adalah sesuatu yang sangat dianjurkan di dalam agama kita. Iya, sitongenna adalah ajaran-ajaran yang merupakan ajaran di dalam agama kita. Cuma, wita, ya, sebenarnya ziarah itu dianjurkan di dalam agamata, bapak-bapak, ibu sekalian. Tetapi, megami wita tau, mohon maaf, salah-salah carana massiara. Iya. Melorengngi panritata, lo ziarahi panritae, makkiburu'na panritata, lo ziarahi kuburu'na walie, sitongeng-tongenna engkami tu maksudnya. Tania nelorengngi untuk meminta-minta. Iya, nasaba memang engka wita praktek-praktek, iya. Jadi, cuma engka to wita salah to. Nasaba engka sesa, sesa dia, nasaba, mohon maaf. Nasaba engka sesa memang wita tau narekko lo massiara lo mengillau okko punnana kiburu, sohibul maqam, sehingga nasalahkan manengngi lo to massiara kiburu. Ya, loki massiara kiburu, kayak dena wedding tolo massiara kiburu. Lo mo tu mengillau-ngillau, musyrik. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, tidak semua. Yaitu aga-aga kita tidak boleh melakukan yang namanya generalisasi. Dena wedding le pada maneng. Iya. Oknum mi, ya, pada mau to makkedai, ya, engka umpama siddi institusi, makkedai penjahat maneng okkoro institusi e. Dena wedding to makkeda makkoro. Oknum mi okkoro. Nasaba engka mungkin masih ada orang-orang yang makessing okkoro. Makkotoro sitongeng-tongenna, de'na iya maneng to massiara kiburu e, de'na iya maneng tau lo massiara okko kiburu'na panritae, kuburu'na wali e, ilau tu marillau okko punnana kiburu. Nah, oleh karena itu, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, sekali lagi, agama kita menganjurkan untuk berziarah, tetapi yang pertama dan utama, narekko loki maziarah, pedecengi niatta, pelempuri atitta. Agaro loki kiburu'na panritata, loki kiburu'na walie, de'na to mangillau okko kiburu'na. De'na to mangillau okko iyaro le kiburu'e. Iya. Tetapi aga le pigau okkoro? Yang pertama inaro narekko loki maziarah okko to, iyanaritu memberikan hadiah. Aga hadiahna? Narekko loki maziarah, tentu yang pertama adalah kita akan membacakan ayat-ayat Al-Quran, iya, kemudian mengirimkan salawat atau zikir, kemudian leniakan iyaro sininna le bacaenna e, leniakan makkeda lo, iya manenna lo bacae, engka bahasa Arabna, tapi aja na le pabbahasa Arabi. Tapi narekko to pura umpama tabaca loki massiara, tabaca Kul huwallaga bekka tellu atau ayo tissengnge. Setelah ero mabbacaki, taniaka ri laleng atitta makkeda, "E Puang, sininna iye lo bacae onna e, lo kiringengngi sebagai hadiah lao iye walie, iye panritae, iye likuburu'e okko onroangnge. Nah, iyaro nappai makessing. Tetapi sekali lagi, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, ini menurut sebagian ulama. Saya tidak ingin memperpanjang masalah, nasaba ini persoalan khilafiyah. Nasaba engka mato sesa pendapat makkeda, deje tu nalettu bacaanna, mukiringengngi Fatihah, de tu nalettu. Iya, engka mato makkeda makkoro. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, saya tidak ingin memperpanjang masalah ini. Ini persoalan khilafiyah. Narekko de tapercaya makkeda, le kiringengngi Fatihah, le bacangngi Yasin, le bacangngi Qul Huwallah to mate de nalettu, idi mani. Tetapi berdasarkan iye wagguru pole guru-gurukku, pole panrita-panrita wagguru makkedai, bacaan-bacaan Al-Quran, zikir dan salawat yang kita kirimkan kepada orang yang meninggal itu sampai. Lettu. Nah, lettu bapak-bapak ibu sekalian. Narekko de tamateppe, mate pi lo kiringengnge. Nah, nappa takonfirmasi ka makkeda lettu mo gara de. Ya. Tetapi kita makkeda iro guru-gurutta, panritata riolo, Kali Sidenreng, gurutta Pak Baja, gurutta Pak Tahuddin, semua meyakini bahwa bacaan-bacaan Al-Quran yang kita kirimkan kepada orang yang meninggal itu sampai. Ya, oleh karena itu, ya, sekali lagi, ini adalah bentuk hadiah, pahala. Jadi sebagai bentuk, iyanaro asenna, sebagai bentuk terima kasih kita, lo panritata, lo para wali kita, massiaraki, kemudian iwerengngi hadiah. Tentu narekko majjamuki, pandangan sederhana, bapak-bapak. Narekko loki mattamu lo ri bolana tauwe, le bawangngi oleh-oleh, le bawangngi hadiah, tentu tu napoji, tentu tu makessing. Ya, narekko loki bolana keluargata, ya, nappa le bawang hadiahna oleh-oleh. Ya, tentu tu masennang atinna. Na iya narekko loki kiburu'e, kiburu'na para walie, tentu tu manyameng to, naspoji to narekko le bawangngi hadiah. Hadiahna tentu tennia berupa benda fisik, bapak-bapak, ibu sekalian. Magi? Nasaba alena malinrunni. De'na naparellu manre nanre, de'na naparellu sokko, de'na naparellu loka. Iya. Iya. Aga naparelluang? Naparelluang iyanaritu baca-baca Korangnge. Iyaro le kiringengngi. Saba mega to salah paham, makkeda, le kiringengngi nanre, manu, aga de nalettu memang ko ero nakiringeng. Tetapi iya lettu aga, narekko le panre tauwe, engka tu pahala sedekah. Nah, itu yang menjadi pahalanya ro lettu passidekkata. Jadi to mabbaca doang, nappa yolli Pu Imang, nabaca doanni, insya Allah lettu baca doanna, lettu iyaro nabaca-bacae. Kemudian le panrei Pu Imang, yolli ero tau le manre maneng, iyaro mancaji pahala sidekka untuk orang yang kita niatkan. Lettu bapak-bapak, ibu-ibu sekalian. Oleh karena makkotoro, narekko pada meko mabbaca doangngi, loki massiara kiburu, tujuannya sekali lagi yang pertama iyanaritu kita memberikan hadiah. Memberikan hadiah. Yang kedua, tentu juga selain memberikan hadiah, loki massiara kiburu, iyanaritu le doangengngi. Le doangengngi. Mereka juga napoji tu, degaga to nacacca ko le doangengngi. Oleh karena itu, kedatangan kita berziarah ke makam para ulama, ke makam para waliullah, tujuannya adalah mendoakan. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimamasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, ini juga yang penting, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian. Ri lalenna Akorangnge napaui makkada, "Ala auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Iyaro wallinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, la khaufun alaihim. Bettuanna degaga nitori. Bettuanna menurut tafsiranna panritata, iyaro sitongeng-tongenna wali Puang Allah Ta'ala mi nitauri. Degaga nitauri sangadinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala hum yahzanun, de'gaga kesedihan ri laleng atinna. Bettuanna iyaro yasengnge wali de' nengka napusing, de' nengka nawaswas dalam persoalan-persoalan dunia. tarigenna perasaanna. Waliullah, para wali ini perlu lo bahas bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, tentang yasengnge waliullah, magi nasaba idi mega tu salah paham yasengnge waliullah. Waliullah, para wali, iya di kepikiratta, yasengnge wali narekko engka tau punya kelebihan. Narekko engka na to ita, de nanre api, de na nanre bessi, ya. Nulle gare lette e dalam jangka waktu yang cepat, secepat kilat esso engka okko dalam jangka waktu tappa engkani okko daerah lain. Biasanya narekko mangkalingaki tentang waliullah, biasanya di dalam pikiran kita, iyanaritu orang-orang yang memiliki kesaktian. Narekko de nasala iya sitongeng-tongenna pengertiannya wali, nasaba ero wali engka memang karamakna. Tetapi bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, ajaki gaga narekko mitaki hal-hal gaib, hal-hal aneh, langsung ni makkeda, "Eh, wali ero kapang." Nasaba wita bapak-bapak ibu sekalian, de to kapang napada, tapi kalau wita, saya kan cukup lama di daerah Jawa. Narekko wita terutama di daerah Jawa, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, narekko engka nasiddi tau nita memiliki kehebatan-kehebatan yang luar biasa, ya. De nanre api, de nanre bangkung. Yang ketua beberapa tahun yang lalu sempat mau kapan, tangkali kayaseng Dimas Kanjeng Taat Pribadi, ya, yang bisa menggandakan uang. Wah, mega ladde pengikutna. Magi hebat gare bisa menggandakan uang dan lain-lain sebagainya. Banyak orang yang tertipu. Ternyata sanro-sanro mi pale. Ternyata paranormal, ternyata pabbellian mi pale. Nah, inilah yang perlu kita sadari bahwa yang disebutkan sitongeng-tongenna aga je ero waliullah. Waliullah ero menurut penafsiranna panritata adalah tau iye napojie Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Yasengnge waliullah iyanaritu tau mareppe'e lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, bapak-bapak ibu sekalian, narekko meloki mite kega yaseng waliullah, kega yaseng wallinna Puang Allah Ta'ala, tennia kesaktianna ita. Tetapi yasengnge wallinna Puang Allah Ta'ala itai sebagai sejauh mana ketaatan dia di dalam melaksanakan syariatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sejauh mana dia melaksanakan sunnah-sunnahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, iyaro yasengnge walli, tidak mungkin ka walli namo heba, makkeda ahli tasawuf e, narekko engka tau nulle jokkai yase'na wae e, nulle luttu e, tetapi nasalaiwi syariatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, bettuanna de nassempajang, de nappuasa, makkeda namo de sempajang iya. Ciceng maccuku, ciceng maccenga, maringerrang, massempajang la. Ya, kan mega makkoro. Ya, dan rata-rata makkoro kan sakti ita, kadang mampu memperlihatkan kesaktian. Ya. Kemudian dianggap ni wali, ternyata wali. Wali sekali lagi adalah orang yang taat melaksanakan perintahna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sibawa patettongngi sunnah-sunnahna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, karamah, narekko mabbicaraki karamah, karamah yang sebenarnya iyanaritu al-istiqamah. Makkedai panritata ahli tasawuf e, "Al-istiqamah khairum min alfi karamah." Iyatu istiqamah, istiqamah di dalam beribadah, istiqamah dalam menjalankan syariatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu sisebbui kaminang malebbi daripada karamah-karamah yang bersifat lahiriah. Iyanatu weddingnge luttu, weddingnge de nanre api, dan lain-lain sebagainya. Jadi, narekko aja tacebbo, sekali lagi aga melo sampaikan, aja tamasija macebbo narekko engka ita to sakti, to heba. Nasaba belum tentu wali ero. Bisa saja mereka bekerja sama dengan setan laknatullah. Wedding jaji jimmi napake. Waliullah, para walinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tau napojie Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sibawa napoji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang melaksanakan syariatnya Puang Allah Subhanahu. Jadi narekko engka kita tau makessing pakkasiwianna, nalaksanakan sunnah-sunnahe, sholat sunnah, sempajang sunnah, puasa sunnah, rajin mengaji, rajin massikri, massalawa, wedding jaji iyaro waliullah, wedding jaji wali. Magi makkeda wedding jaji, nasaba makkeda to kaidahe, la ya'riful wali illal wali. De'gaga missengngi walinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sangadinna wali mato. Jadi missengngi wali pada wali itu wali mitu. Idi de nisseng makkeda wali toga ga de'ga. Oleh karena itu berprasangka baik mani. Narekko engka ita, sekali lagi, narekko engka tau makessing pakkasiwianna, makessing sempajanna, nalaksanakan sunnah-sunnahna Nabitta, mega sikkirinna, mega salawatna, rajin mengaji dan lain-lain sebagainya, napetua sunnah-sunnahna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wedding jaji iyaro sitongeng-tongenna walinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun de' nagaga ita karomah-karomah atau keajaiban-keajaiban yang ada padanya. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, nasaba mega wita rangkaian acara. Jadi sebagai kesimpulan yang ingin saya sampaikan pada kesempatan ini, sekali lagi jas merah. Aja tallupaiwi panritata, aja ki gaga mallupai orang-orang yang sudah berjasa kepada kita. Mari kita luangkan sejenak waktu kita, ko engka wettutta, engka kesempatatta, kasi ko engka disebut dengan wisata religi. Kita meluangkan waktu untuk sejenak menziarahi makam-makam para ulama, makam-makam para waliullah, kemudian lettu ki okkoro de' tamengillau ko walie, de' tamengillau ko panritata, tetapi kita datang di situ membacakan Al-Quran, membacakan salawat, kemudian dihadiahkan lo ri panritata sebagai bentuk terima kasih kepada mereka. Kemudian yang kedua yang penting juga adalah aja ki gaga masija cebbo, narekko engka ki mita tau hebat, tau sakti, belum tentu walinna Puang Allah Ta'ala. Weddingmi hati-hati, weddingmi berprasangka deceng, narekko engka tau makessing pakkasiwianna lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, wedding jaji iyanaro walinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak, iyana masih Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkoniro kapang, wala ada siparingerrangang, mudah-mudahan namasih manengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko engka tassalah, itu datangnya daripada kedaifan al-fakir. Mudah-mudahan Allah mengampuni saya dan mengampuni kita semua. Barakallahu fikum. Wallahu muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.